Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov rau peb txhua leej txhua tus nawb. Tam sim no nws yog 6 moos sawv ntxov na yom. Pos huab heev li os, pos pos huab thiab. No no lawm na, lub caij no twb yog lub caij 10 hli 11 hli lawm yom. Nws yog caij ntuj no lawm os lawm. Kuv lam thaij kuv cov paj zoo zoo nkauj no rau nej txhua leej txhua tus tau saib na. Rau qhov ntawm peb no no ces tsis tshua muaj cov paj mab no na yom. Cov paj mab no no ces kuv muab nqa sab Thaib los tseb xwb na, los tseb xwb. Muaj ob peb xim na yom, xim daj los muaj, xim liab li no los muaj na, tiam sis cov xim daj no ces nws tsis tshua uas tuaj ntau yom, nws tsis tshua tuaj ntau ces nws tuaj cov liab no ntau xwb na, ces muaj ob peb tsob daj thiab tiam sis nws tuag lawm na yom. Zoo nkauj tiag tiag li os, muaj ob peb yam na yom, ib yam mas nws tawg ua ib ntsau no yom, tiam sis cov no no ces nws ua ib daig ib yam daim ib qaib na. Nws ua ib daig ib yam daim ib qaib os. Zoo nkauj heev li na. Kuv yeej cog kiag rau ntawm kuv ib ncig tsev na yom, ntawm kuv qab tsib taug los kuj muaj, ntawm kiag ntawm kuv qhov rooj no los yeej muaj na. Cov paj no siab heev na, cov paj na. Koj mus sawv kiag hauv ces yus ib ncav tes twb tsis cuag na yom, ib ncav tes twb tsis cuag. Siab siab cuag li na. Ntawm no kuv tuaj puag tom qhov rooj no thaij xwb. Kuv tuaj puag tom qhov rooj no thaij xwb ces nej ntsia zoo yam li qis qis xwb, tiam sis koj mus sawv kiag hauv ces twb yuav txij ru tsev tiag tiag na. Cov paj no mas zoo nkauj heev li os. Nyob rau peb Hmoob toj siab ces lawv pheej nyiam nyiam tseb pem tej teb nplej thiab yom, tiam sis mas nyob rau nram no nroog no ces peb kuj tseb kiag rau ntawm qhov rooj no tau saib xwb na. Muaj ib co paj daj daj thiab, tiam sis cov paj daj daj no ces nws kuj tawg tag lawm yom, nws tawg tag lawm kuj pib dub lawm thiab. Zoo nkauj heev li os. Zoo thaij duab na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Ntawm no yog kuv nyob tom qhov rooj no thaij lawm ces kuv muab rub ib niag deb ze zog lawm yom. Zoo nkauj los na. Ntawm no na, ntawm no yog nram kuv qab tsib taug lawm na yom. Pem no ces yog pem kuv qhov rooj, tiam sis nram no ces yog nram kuv qab tsib taug lawm na. Cov paj mab no mas cog tau zoo nkauj tiag tiag, lub caij no mas tawg liab ploog zoo nkauj li zoo nkauj xwb na. Puag nram kuv qab tsib taug no mas hav paj li hav paj xwb na, cog txiv txhais thiab txiv mav kham thiab ne yom. Tsob mav kham no mas ncw tiag tiag. Cov mav kham saum no nyob rau nej teb chaws saib nej hu cas xwb yom, tiam sis peb hu mav kham no ces yog lus Nplog lawm yom. Ces peb Hmoob no ces peb hu txiv quav miv no ne yom, peb pheej hu txiv quav miv no, tej zaum nej ib txhia kuj paub lawm thiab. Ncw tiag tiag no cov txiv quav miv no na. Nrog rau cov paj no thiab, nrog rau cov tsawb, kuj cog tsawb cog txiv txhais cog mav mib thiab. Tsob ntawm no na yom, tsob qhuav ntoo qhuav ntawm no no ces yog tsob mav mib na, tiam sis mas nws qhuav nws peb muab txhub av ces nws tuag lawm na yom. Nws tuag qhuav lawm ces peb thiaj li muab ntov ua taws xwb. Ho ntawm no no ces yog cov paj nram kuv qab tsib taug na. Ntawm no na, ntawm no ces kuv mus kiag hauv vaj lawm na. Yog nram kuv qab tsib taug no ces paj li paj xwb yom. Paj li paj xwb na, lub caij no sawv ntxov thiab mas tawg tau tshiab khiv zoo nkauj tiag tiag li lawm. Kuv thaij no tej zaum yuav tsis tshua zoo nkauj yom, tiam sis mas uas nej tuaj pom kiag mas zoo nkauj heev na. Tsob loj loj ntawm no ces nws yog txiv txhais os, tsob loj loj ntawm no nws yog txiv txhais. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov daj daj no yom, cov daj daj no ces nws pheej tsis tshua tawg tau zoo nkauj na yom, ces nws pheej tawg li no xwb. Ces cov daj daj no nws kuj muaj thiab tiam sis mas nws kuj tawg me me xwb yom, tsis tshua nkauj cuag cov liab na. Leej twg xav tsev kom zoo nkauj rau ntawm nej qab vaj tsib taug no los yog tias nej teb chaws tsis muaj no los nej ho hais tuaj nawb, kuv mam li muab noob xa tuaj rau nej os, rau nej tseb kom nws zoo nkauj rau nej qab vaj tsib taug uas nej tau thaij duab tej thiab na. Nyob rau ntawm kuv no ces kuv nyiam nyiam tseb paj ub paj no yom, kuv pom paj ub no los kuv yeej mus de los tseb na. Ces lawv ib txhia kuj nyiam nyiam tuaj thaij duab thiab yom, vim hais tias lub caij no cov paj no tag tau zoo nkauj no yom. Ces lawv tuaj thaij duab tas li thiab na, zoo nkauj heev li os. Zoo nkauj tiag tiag. Cov paj no ces yog ib co paj mab nyob rau pem tej toj siab lawv tseb. Lub caij no nej mus pem tej toj siab pom tej paj no tawg nyob puag pem tej teb nplej xwb, kho siab tshaj plaws li os. Os, cov paj mas lawv cas yuav zoo nkauj luaj li os. Kuv lam muab thaij li no rau nej txhua leej txhua tus tau saib ua si xwb os, txawm tias tsis muaj dab tsi thaij los thaij paj xwb los tej zaum nej kuj tsis xav li cas thiab na. Vim hais tias peb ib txhia ces kuj nyiam nyiam paj thiab yom. Zoo nkauj tshaj plaws, cog tau ib co paj daj daj, xyaw cov paj liab liab no. Os, yog zoo nkauj tiag tiag li os lawm, nej teb chaws puas muaj? Yog tsis muaj nej xav tau noob mus tseb rau nej tej qab vaj tsib taug thiab no los hais tuaj rau kuv nawb, kuv mam li muab noob rau nej. Vim tias cov paj no ces cov noob no yom, cov noob no ces nws nyob rau hauv no xwb na, nws nyob rau hauv res paj no xwb na yom, nyob rau tej tes res paj no xwb ces koj muab nws uas qhuav qhuav lawm ces koj muab nws mos kiag xwb ces noob li noob xwb na. Ces koj muab tseb rau ntawm tej xwb ces ob peb hnub ntuj nag ces tuaj ntau ntau na. Nram no kuj yog hav paj tsob liab liab, puag nram no yog uas yog tshuaj ntoo qaib na, kuj yog cov tshuaj ntoo qaib uas nej ib txwm tej zaum kuj paub lawm thiab yom. Kuj zoo zoo tshuaj thiab rau tes rau taw, tsoo tes tsoo taw tej los qhwv kuj zoo thiab na. Thiab kuv yuav qhia ib tsob tshuaj uas kuv siv rau kuv zoo lawm na yom. Nyob rau ntawm no thiab na, yog tias leej twg muaj mob xws li hais tias kuv mob thiab na yom, thiab los nej ho los siv na. Tsob no na, tsob tshuaj kuv siv kuv ib yam li hais tias kuv mob kab phob na yom. Kuv mob kab phob thiab kuv mob plab, koj noj kiag mov mus poob plab xwb ces mob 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 na yom. Ces koj khawb cov tshuaj no na, koj khawb cov cag coj mus rhaub haus na. Koj khawb cov tshuaj mus rhaub haus, cov cag mus rhaub haus na yom, ces koj rhaub haus ib ob zaug ntawd xwb ces zoo na. Zoo kiag lawm tsis mob, txawm koj noj mov los tsis mob li na. Ntawm no ces kuv cog tau ob tsob, kuv cog tau ob tsob, ib tsob nyob rau sab tom no, ho ib tsob nyob rau sab tom no, nyuam qhuav cog xwb tseem me me aib xwb os. Tsob tshuaj no ces nws nplooj pob pob taub li no xwb na yom, nws nplooj pob pob taub li no xwb na. Nws cov nplooj ces pob pob taub li no xwb os. Nyob rau nej teb chaws seb puas muaj yom, yog tias muaj ntau no los haj yam zoo. Yog tsis muaj no los nej ho mus khawb cov no na yom, nej mob kab phob ces zoo thiab ib hlo na. Kuv yog ib tug neeg mob kab phob heev tshaj plaws na yom. Ces kuv noj mov los yog noj qhov kua txob poob plab xwb ces ua rau yus mob thiab. Koj tsis qab los noj mov na yom, ces koj mus rhaub cov tshuaj no haus xwb ces koj yeej qab los noj mov thiab koj tus kab phob ces zoo na. Niaj hnub no kuv zoo lawm yom, kuv rhaub rau kuv tsev neeg thiab kuv rhaub rau kuv haus zoo lawm na. Thiab uas nej raug tes raug taw na yom, es nej ua xi mas los yog tias ua pob zeb tej tsoo nej tej ntiv tes ntiv taw es doog na yom, mas nej de kiag peb daim nplooj no mus tsoo qhwv li ob zaug xwb ces zoo kiag na, cov ntshav tuag hauv nws yaj kiag na na yom. Tos kuv paub li ntawd kuv twb mag los na yom, vim tias kuv mus ua dis npov na yom, cov dis npov peb xov tsev na yom, ua tsoo kuv tus ntiv taw, ntiv taw xoo na yom, ces nws doog dub nciab xwb na, ces kuv thiaj li mus de cov nplooj no na yom, kuv thiaj tuaj de cov nplooj no, de li ib tsoo ob zaug xwb ces cov ntshav hauv ces yaj kiag ces ces zoo kiag zoo yam li yus tus ntiv taw qub thaum tsis tau tsoo lawm na yom, zoo tiag tiag cov tshuaj na. Yog tias nyob nej ho tsis tau siv no los nej ho coj mus siv os, nej coj mus siv seb puas zoo rau nej na. Kuv ntseeg tau hais tias nej siv tus tshuaj no lawm tej zaum zoo rau nej thiab os. Los muab thaij li no rau nej txhua leej txhua tus tau saib ua si xwb os, tej zaum nej kuj tsis xav li cas rau kuv thiab na. Yog tias lwm zaus muaj dab tsi no mam li rov qab thaij dua nej saib dua os. Vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav pab saib kuv thiab pab txhawb dej siab rau kuv thiab os. Txawm nej txhawb dej siab rau kuv lawm los kuv yeej yuav txhawb dej siab rau nej ib yam li thiab na. Li no xwb os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua os.